Изӕр хорз, эфиры хабӕрттӕ студийы Калоты Дзерассӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Тӕрккъӕвдатӕ тыхджын дымгӕмӕ йӕхимӕ ӕрцыд республикӕйы цалдӕр районы. Тынгдӕр хъыгдард баййӕфта Ӕрыдон район. Уавӕр бынаты иртасынц районы разамынд. Республикӕйы ахсджиаг фарстатыл ныхас цыд аппаратон ӕмбырды. Хицауады уӕнгтӕ се ргом аздӕхтой хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ ахуырады къабӕзтӕм. Бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Ирон, дыгурон ӕмӕ хуссары мыггӕгтӕ иртасын чи райдыдта наукон ӕгъдауӕй, уый уыдис Гаглойты Зинӕ. Ирыстоны историон наукӕты фыццаг доктор, профессор, этнограф Гаглойты Зинаидӕ ныууагъта егъау бынтӕ. Сӕ ахадындзинадӕн аргъ скӕнӕн нӕй абон дӕр. Дзӕуджыхъӕуы ацыд ахуыргонды мысӕн изӕр. Кадджын мадзалӕй нӕ равдыст ӕрмӕг. Иу адӕймаг фӕмард тӕрккъӕвдайы рӕстӕг доны уылӕнтӕ фӕндагӕй цы бӕлццӕттӕ ласӕн микроавтобус ахастой, уым. Бӕтӕхъо ӕмӕ Зилгӕ хсӕн уӕвгӕйӕ фӕиртӕст фӕндагӕй ӕмӕ афӕлдӕхт. 17 адӕймаджы ӕдас ранмӕ ракодтой ирвӕзынгӕнджытӕ. Ӕххуыс кӕй бахъуыд, уыдонӕй дыууӕ уыдысты сывӕллӕттӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ микроавтобус цыд Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕздӕгмӕ. Боныхъӕды аххосӕй сӕхгӕдтой Дзӕуджыхъӕуы аэропорт дӕр. Ныртӕккӕ кусы фӕткмӕ гӕсгӕ. Рейсытӕ фӕстиат кодтой Дзӕуджыхъӕуӕй Петербург, Казань ӕмӕ Сочимӕ. Сӕ бон ӕрбадын нӕ уыд Мӕскуыйӕ, Питер ӕмӕ Анталияйӕ рейсытӕ. Ӕвзӕр боныхъӕды фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынц районты дӕр. Тыхджын их ӕруарыд Мичурины, Фыййаджыбылы, Архонкӕ ӕмӕ Беслӕны. Ӕрыдон район хъыгдард баййӕфтой цӕрӕн хӕдзӕрттӕ ӕмӕ социалон объекттӕ. Тыхдымгӕ кӕмдӕр хӕдзӕртты сӕртӕ систа, кӕм та бӕлӕстӕ ӕд уидӕгтӕ стыдта. Уыимӕ ма хъыгдард баййӕфтой хъӕууонхӕдзарадон хуымзӕххытӕ. Уавӕр бынаты бӕрӕг кӕны Ӕрыдоны районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мӕрзаты Владислав. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сбӕрӕг кӕнын хъӕуы къӕвдатӕ цы зиан ӕрхастой, уый. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ тыхджын уарынты аххосӕй Транскамы фӕндагыл ламидӕттӕ рацыдысты ӕмӕ фӕндаг у ӕхгӕд. Дзӕуджыхъӕуы полигоны бырон йӕхимидӕг судзы. Зынгсирвӕзты тыххӕй хъусынгӕнинаг райстой дысон дӕс сахатмӕ хӕстӕг. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фыдбылыз ӕрцыд тӕвд боныхъӕды аххосӕй. Куыстуат Ирӕй куыд радзырдтой, Афтӕмӕй уавӕрмӕ цӕст дарынц специалисттӕ. Бынаты кусынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады 18 кусӕджы ӕмӕ техникӕйы ӕртӕ иуӕджы. Горӕты администрацийы дон пырхгӕнӕн цыппар машинӕйы, ӕртӕ бульдозеры сӕрмагонд техникӕйӕн бацӕуӕнтӕ сыгъдӕг кӕнынц. Фынкӕй ӕрӕхгӕндзысты сыгъды бынат, цӕмӕй зынг дарддӕр ма парахат кӕна. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло бадомдта хӕстӕгдӕр рӕстӕг бырондоны зынгсирвӕзты фӕстиуджытӕ аиуварс кӕнын. Специалистты иртӕстытӕм гӕсгӕ, уӕлдӕфы цардӕн тӕссаг буаргъӕдтӕ нӕ рабӕрӕг. По данному факту прокуратурой Затеречного района города Владикавказа совместно с Северо-Кавказским межрегиональным управлением Росприроднадзора организованы проверочные мероприятия, в ходе которых будут установлены причины и условия, способствовавшие возгоранию, а также дана оценка действиям уполномоченных должностных лиц. По выявленным нарушениям закона будут приняты исчерпывающие меры прокурорского реагирования. Ӕвзӕр боныхъӕды фӕстиуджытыл ныхас цыд аппаратон ӕмбырды дӕр. Ӕрдзон фыдбылызы аххосӕй хъыгдард баййӕфтой хуымгӕндты 4000 гектары. Ӕмбырд амыдта Сергей Меняйло. Дыгуры районы ногӕй байтауын хъӕуы 1000 гектары, Ӕрӕфы районы та фӕндзай. Афтӕмӕй хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕттӕн паддзахадӕн йӕ бон баххуыс кӕнын нӕу. Уымӕн ӕмӕ фӕзуӕттӕ фӕдзӕхст нӕ уыдысты. Ӕмбырды ма ныхас кодтой хойраджы армукъаты арӕзтадыл. Скӕнынц сӕ республикӕйы районты фӕлладуадзӕн бонты. Чтобы не получилось так, что это очередные рынки, вот, вдобавок к тем, которые есть. Второй момент. Собирайте руководителей рынков, пускай выделяют на рынках, разговаривайте с ними, пускай выделяют зеленые ряды, так называемые, да, для производителей. Спросить, и вы должны ответить. Ныхас ма цыд ахуырады фарстатыл дӕр. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны бюджетон бынӕттӕм балӕвӕрдтой 1171 курдиаты. Сты алы къабӕзты хъӕугӕ специалисттӕ. 523 бынаты сты ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады, 617 ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ 31 культурӕйы къабӕзты. Ацы къуыри йӕ куыст райдайдзӕн сӕрмагонд къамис. Кроме этого, 9 и 12 Самое главное, первое, да, это возможность трудоустройства. Это обязательно? Это обязательный порядок. Второй момент. Вот из того, что вы сказали, из критериев, да? Да. Вот в первую, ну, социальных критериев. В первую очередь это дети погибших в СВО. Дети погибших в СВО. Понятно, да? Да. Поэтому при таком количестве заявлений вот, отбор должен быть тщательный, вот, и понятный и прозрачный. Цӕгат Ирыстоны рауагъдонтӕ дарддӕр дӕттынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ. Абон 900 адӕймаджы сӕ зонындзинӕдтӕ бӕрӕг кодтой биологийӕ, 411 къласоны та фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕй. Уыдонӕй 427-ӕй равзӕрстой англисаг ӕвзаг. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ рауагъдонтӕ фӕсарӕйнаг ӕвзаджы экзамен дӕтдзысты дыууӕ хайӕ. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн биологийӕ фыстой ӕртӕ сахаты ӕмӕ 55 минуты. Ӕдӕппӕтӕй йӕм бахастой 28 хӕслӕвӕрды фӕсарӕйнаг ӕвзагӕй, 40 хӕслӕвӕрды баххӕст кӕнынмӕ ахуырдзаутӕн рахай кодтой ӕртӕ сахаты ӕмӕ дӕс минуты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, раздӕры азты куыд уыд, афтӕ ацы хатт дӕр аудиториты ис видеоцӕстдарды системӕтӕ. Рауагъдонтӕн пайда кӕнӕн нӕй бастдзинады фӕрӕзтӕй. Мне биология по душе, в принципе. И я хочу быть ветеринаром, и туда входит биология. Год занималась. Изначально было трудно, а под конец уже нормально. Биология самый сложный, по-моему, экзамен. Он очень всегда был сложный. Дети ходили к репетиторам, на занятиях занимались. Ну, все это контролировалось, конечно же, и родителями, и классным руководителем. Но я сейчас каждому сказала, что я тебя люблю, я в тебя верю, я тебя обожаю, у тебя все будет хорошо. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы фембӕлдысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы цы дохтыртӕ кусы, уыдонимӕ. Студенттӕ ныхас кодтой специалисттимӕ, лӕвӕрдтой сӕм цымыдисаг фӕрстытӕ. Фылдӕр базыдтой, цардӕн тӕссаг уавӕрты ӕмбӕлгӕ ӕххуыс куыд кӕнынц, уый тыххӕй, стӕй фидӕны сӕ цард ӕфсӕддон медицинӕимӕ сбӕттынмӕ кӕй хъавынц, уый. Мадзал сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл экстремизмы профилактикӕйы центримӕ иумӕ. Данная встреча направлена на профориентацию студентов, на формирование у них гражданской позиции и, безусловно, на патриотическое воспитание. Это герои нашего времени. Они должны быть примером для подражания для молодых ребят. И, безусловно, данное мероприятие послужит для наших студентов таким стимулом для их будущей профессии. Мы подумали, что студентам, будущим врачам, может быть, и в качестве такой профориентации кто-то из них и захочет избрать для себя стезю военной медицинской службы. И вообще интересно будет узнать из первых уст, что такое нынешняя специальная военная операция. Бӕллиц сӕххӕст кӕнын ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыстӕн ӕфтиагджын мызд исын йӕ къухы бафтыд. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Кцойты Виталий 10 азӕй фылдӕр аразы сахаттӕ. Алы дзаумайы дӕр равдисы ирон адӕмы культурӕйы ӕууӕлтӕ. Ӕрӕджы бафыста социалон контракт, цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ йын рахай кодтой, уыдонӕй балхӕдта хъӕугӕ ӕрмӕг ӕмӕ ифтонггӕрзтӕ. Кцойты Виталий ӕрмадз бабӕрӕг кодтой ме мкусджытӕ дӕр. Йӕ къухтӕй конд дзауматӕй алкӕцыйы тыххӕй дӕр Кцойты Витали зӕрдиагӕй дзуры. Ам иу уӕлдай лыстӕг хай дӕр нӕй, алцӕмӕн дӕр ис йӕхи ахсджиаг нысаниуӕг. Ӕрмдӕсныйӕн йӕ куыстытӕ сты ирон адӕмон уддзӕфимӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын ахсджиаг у не гъдӕуттӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ фидӕны фӕлтӕртӕм адӕттын. Сахаттӕ сты алыхуызӕн темӕтӕ. Темӕтӕ та, зӕгъӕм, бӕркад, фарн, сафайы рӕхыс, нарт фӕткъуы, атынӕг, Фыццаг мӕ сусӕн мӕй хуындис, фӕлӕ фӕстӕ куы бамбӕрстон фылдӕр ацы хабӕрттӕ, уӕд ӕй схуыдтон Атынӕг. Атынӕг у куывд, хосгӕрдӕн размӕ кодтой куывд ӕмӕ хуынди Атынӕг. Ныр ӕй афтӕ арӕх нал кӕнынц, фӕлӕ ма иу ирӕтты йӕ кӕнынц. Ӕрмӕг та дзы вӕййы ахӕмтӕ кӕрз, тӕгӕрдӕр дзы ис, фӕлӕ фылдӕр кӕрз, кӕрз у тынг рӕсугъд хъӕд. Ӕфсӕйнаг та ӕрхуы. Сахаттӕ Виталий аразы ныр 12 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ 300 куыстӕй фылдӕр ис банымайӕн. Ныртӕккӕ сты дунейы алы къуымты. Ӕрмдӕсны архайы равдыстыты, алы ран дӕр ын йӕ архайдмӕ тынг сцымыдис вӕййынц ӕмӕ йын уый ног тыхтӕ дӕтты. Йӕ дӕсныйадмӕ бӕрнон цӕстӕй кӕсы. Механизмтӕ дӕр сӕ алы лыстӕг хайы онг йӕхи арӕзт сты. Иу хаттӕй иннӕ хатмӕ архайы дзаума фӕхуыздӕр кӕныныл ӕмӕ пайда кӕны ӕрмӕст хӕрзхъӕд ӕрмӕгӕй. 12 азы размӕ райдыдтон аразын сахаттӕ ӕмӕ сӕ абон дӕр аразын. Уӕдӕй 12 азӕй ерынмӕ ахӕм бон нӕ уыди ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ ӕрмадзы ма уон. Ӕрмадз та куы хъуамӕ ӕдзухдӕр кӕнон кусгӕ. Ӕмӕ сарӕзтон дзӕвгар сахаттӕ ӕмӕ дзы мӕхимӕ иу йеддӕмӕ нӕй, кӕцы нӕ дӕттын никӕмӕн. Мӕнӕ мӕ фыццаг сахат. Иннӕтӕ вӕййынц, о, чи кӕй цахӕм фӕхъӕуы, уымӕ гӕсгӕ саразын. Виталий республикӕимӕ бафыста социалон контракт, сарӕзта бизнес-план, ӕрӕмбырд кодта хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕмӕ йӕ куысты райрӕзтӕн фӕрӕзтӕ райста, балхӕдта ифтонггӕрзтӕ. Ныртӕккӕ йӕ архайд сси ӕнцон ӕмӕ тагъддӕр. Хъуыдытӕ мӕм бирӕ ис, фӕлӕ сыл не хӕссын, фӕлӕ сыл архайдзынӕн, цӕмӕй сӕ скӕнон. Уыдон Дзӕуджыхъӕуы сахары астӕу сахат саразын, цалдӕр сахаты алыхуызон темӕтӕ. Атынӕг цы хуындзӕнис иу Сафайы рӕхыс, Нарт фӕткъуы, стӕй ма дӕлӕ селхоз хъӕууонхӕдзарадон институт чи у, уымӕн йӕ иу фӕз дзы ис, мӕ дзы хъуамӕ саразон сахат атынӕг. Уыдзӕн уыцы сахат дӕр хорз ӕрмӕгӕй арӕзт, цӕмӕй бирӕ фӕлӕууа, иу аз нӕ, фӕлӕ бирӕ азты цӕмӕй фӕлӕууа, афтӕ. Ӕмӕ ма ис иу хъуыды, тыхджын хъуыды агуырдтон ӕмӕ йӕ никуы ахӕм мӕ хъуамӕ уа фыццаг махмӕ Ирыстоны уый къӕдзӕхыл сахат саразын, егъау сахат иу 12 метры къаддӕр хъуамӕ уа ахӕм. Ӕрмдӕсны балхӕдта ног механизмтӕ. Сахаттӕ сты ифтындзгӕ, зындгонд немыцаг заводӕй, фӕлӕ ацы ӕрмадзӕй цы дзауматӕ рацӕуы, уыдон ӕнӕмӕнг сты, нӕ фыдӕлты уддзӕф кӕмӕй цӕуы, ахӕм арф мидисимӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Гаджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады сӕйраг управленийы кусджытӕ сарӕзтой зынгхуыссынгӕнӕн ахуыртӕ. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ артыл фӕтых сты Тӕмисчъы санаторийы бӕстыхайы. Специалисттӕ радзырдтой, хи раст куыд дарын хъӕуы ӕмӕ ӕвӕстиатӕй хъӕугӕ ӕххуыс бакӕныны тыххӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Внимание! Пожарная тревога! Просьба сохранять спокойствие и покинуть здание. Зынгхуыссынгӕнӕн хӕдтулгӕ ӕрбацыд ӕртӕ минутмӕ. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ ссыгъд Тӕмисчъы санаторийы бӕстыхай. Ныртӕккӕ ам улӕфынц сывӕллӕттӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты ирвӕзынгӕнджытӕн ӕмӕ кусджытӕн фӕстиатгӕнӕн нӕй. Адӕмы цард аразгӕ у сӕ цырд архайдӕй. Ахуырты змӕлын хъӕуы инструкцимӕ гӕсгӕ. Мӕнгард фӕмынӕг кодтой. Сывӕллӕтты ракодтой дӕс ранмӕ. Ахсджиаг у аиппытӕ сраст кӕнын. Хатдзӕгты фӕстӕ специалисттӕ аныхас кодтой сабитимӕ, радзырдтой сын сӕ куысты тыххӕй. Пожарный в зоне тушения. Также имеется маска на спасаемого. Пожарный может с собой вывести одного человека на безопасное место. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ эвакуацийы тренировкӕтӕ арӕх фӕаразынц, уӕлдайдӕр сӕрдыгон лагерты. Сӕ фӕрцы сывӕллӕттӕ базонынц, зынгсирвӕзты рӕстӕг хи куыд дарын хъӕуы, уый. Очень понравилось. Эвакуировали и объяснили, что делать, когда начнется пожар. Сӕрмагонд зонындзинӕдтӕ райсдзысты лагерты ӕппӕт фӕлтӕртӕ дӕр. Программӕйы викторинӕтӕ, конкурстӕ, уыимӕ сывӕллӕттӕн равдисдзысты сӕрмагонд техникӕ. Увеличено будет количество первичных средств пожаротушения, будут проводиться патрулирование, также комплекс мер, направленных на недопущение ландшафтных пожаров, природных пожаров и недопущение их перехода на объекты надзора. Зынгхуыссынгӕнджытӕ сӕ хӕслӕвӕрдтӕ баххӕст кодтой. Ахуырты фӕрцы ма ирвӕзынгӕнджытӕ иу хатт равдыстой, ӕппӕт структурӕтӕ ӕнгом ӕмӕ архайд кӕй кӕнынц, уый. Афтӕмӕй та адӕмы цард кӕны ӕдасдӕр ӕмӕ ӕнцондӕр. Брытъиаты Феликс, Гӕдӕгты Сабинӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Паддзахадон фӕлварӕнтӕ дӕттынц Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы. 40 рауагъдоны цӕттӕдзинадӕн аргъ кӕнынц Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ Гергиты Ларисӕйы разамындӕй. Цыппӕрӕм курсонтимӕ иу сценӕйыл архайынц зындгонд музыканттӕ. Стыр театры солист Дулаты Дзамболат ӕмӕ Мариинаг театры цӕгатирыстойнаг филиалы солист Михаил Павлов. Фӕлварӕнтӕ цӕуынц ӕрмӕст практикӕйы хуызы, сфӕлдыстадон хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕндзысты 16 июны онг. Они разные все. И каждому подобрана программа, соответствующая их данным. Очень любовно, очень бережно это все происходит. И когда кто-то сдает, все педагоги, все учащиеся очень бурно поддерживают этого человека. Вот в этом году, например, сдают гитаристы. С каждым годом их все больше и больше. Ирыстоны историон наукӕты фыццаг доктор, профессор, этнограф, нӕ фыдӕлты истори ӕмӕ культурӕ иртасӕг Дзӕуджыхъӕуы уыд Гаглойты Зинаидӕйы мысӕн изӕр. Мадзалы архайдтой республикӕйы министрадты, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты гуманитарон ӕмӕ социалон иртасӕнты институты, Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг зонадон центры, Иры Стыр Ныхасы, стӕй Гаглойты мыггаджы минӕвӕрттӕ. Уымӕй уӕлдай ссыд Хуссар Ирыстонӕй делегаци. Мысӕн изӕрӕй ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕйы ӕрмӕг. Наукӕ йӕ ӕрыгон азты бауарзта ӕмӕ йыл йӕ царды фӕстаг бонты онг йӕ зӕрдӕ не сивта. Фӕндзай азӕй фылдӕр разамынд лӕвӕрдта Хуссар Ирыстоны зонадон-иртасӕн институты археологи ӕмӕ этнографийы хайадӕн. Мӕ фыдыхо уыди Зинаида Давыдовна ӕмӕ канд уый тыххӕй нӕ, ӕмӕ мӕ фыдыхо уыди, фӕлӕ уыдис стыр ахуыргонд ӕмӕ сарӕзта бирӕ ӕнтыстытӕ Ирыстоны тыххӕй ӕмӕ Йӕ царды ӕмткӕй уыдис ӕнувыд мӕнӕ ацы раиртӕстдзинадыл ирон ӕгъдӕуттӕ, ирон традицитӕ, ирон мыггӕгтӕ куыд равзӕрдысты. Уӕдӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ахӕм сахар, ахӕм хъӕу нӕ разындзӕн, Гаглойты Зинаидӕ кӕм нӕ уыд. Иртӕста нудӕсӕм ӕнусы ирон адӕмы ӕхсӕнадон цардыуаг. Ацы куысты тыххӕй йын лӕвӕрд ӕрцыд историон наукӕты докторы ном. Мӕн ацы равдыст ӕви ӕвдисӕн у мӕ цас чингуытӕ бакуыста, мӕ ноджы уыдонӕй уӕлдайдӕр та ноджы баззадысты нӕ мыхуырӕй. Мӕ уыдоныл дӕр катӕ кӕнӕм, цӕмӕй рацӕуой мыхуырмӕ, цӕмӕй адӕм сӕ феной. Сарӕзта ахӕм чиныг, мӕ ахуыргӕнӕн чиныг сарӕзта этнологийӕн. Уый дам уырысӕн дӕр нӕй. Мӕнӕ кастыстӕм нӕ ахуыргӕндтӕ куыд дзырдтой, мӕ уый дам уникалон экземпляр у, фӕлӕ нӕма мыхуыры нӕ рацыд. Хуссар Ирыстоны делегацийы минӕвӕрттӕ университеты чиныгдонӕн балӕвар кодтой этнографы ирон мыггӕгты чиныг. Гаглойты Зинаидӕ уыд нӕ бӕстӕйы раззагдӕр этнографтӕй иу. Ирон мыггӕгтӕ иртӕста сӕ бастдзинад Хуссары мыггӕгтимӕ, хуссайраг мыггӕгтӕ ирон мыггӕгтӕ цӕгатӕгтимӕ кӕй мӕрвадиуӕг кӕнынц, цавӕр бастдзинӕдтӕ сын ис, цавӕр историон бындур ис равзӕрдӕн, цавӕр нысаниуӕг ис сӕ равзӕрдӕн куыд мыггаг, афтӕ. Стӕй ма йӕ чиныгмӕ ирон мыггӕгтӕ, зӕгъгӕ, уырдӕм хаст ӕрцыдысты мыггӕгтӕ цы хъӕуты цардысты, стӕй мыггӕгты фӕдыл цы таурӕгътӕ баззади, уыдон дӕр. Мадзал сарӕзта Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Гаглойты Лиана, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет, Хуссар Ирыстоны зонадон-иртасӕн институт, Гаглойты мыггаджы совет, Галаты Барисы номыл культурӕйы фонд ӕмӕ культурон-рухстауӕн центр «Содействие»-имӕ иумӕ. Мадзалы сбастой Зинаидӕйы 100 азы бонимӕ, сбӕрӕг ӕй кодтаид ивгъуыд аз. Дзойты Фатимӕ Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ хӕрзизӕр.